Mata upo se fulutolu, o le toi fo i o aperamo malotana i ai kupito, o le tea ese o ila ua. Walua e aperamo na i ai kupito, o ia malana ava, mana mea uma, o lota fo i fatasi maia e o i le itu i tonga. Ua mau o tele lava aperamo i manu, ma ario, ma auro. Walu fo i o ia ilana malanga na i le itu i tonga ua o i peteli. I le mea lava Samoa i ailo na fale ie, i le vao peteli ma ai. O le mea na iai le fata faitaulanga sana mua i faia i le mea. Ua vala ua tuai fo i aperamo i le sua fo i Jehova. O lota fo i, sa la o ma aperamo, sa iante ia o ma moe, ma povi, ma fale ie. Ua le ma fai lava o na la mau fatasi le nuu, a wa sa tele lava la ua mea, ua le ma fai ai o na la mau fatasi. Ua femisa i fo i leo manu a aperamo ma leo manu a lota. O na po fo i ia sa mawai sa kanana ma sa perise i le nuu. O na fai atu leo aperamo i a lota. Aua lava na i femisa i ta ua. Po o anta ua leo manu. Awa o le uso i ta ua. Ele o yo luma e ale ele uma. Se ete a ese mau. A fai ete alu i le tuta wanga vale. Ona o walu ai lea i le tuta matau. A e alu i le tuta matau. Ona o walu ai lea i le tuta wanga vale. Ua vava ai lota. Ona ilo antu ai lea e ia i le fanua launga tasi uma ua iai o ritana. Ua lafu le mu umalava e o iso ara. E peyo le fatoanga Jehova. E peyo le lau ele o ai kupito. A o le ifa umatia Jehova so toma makomoro. Ona filifili ele e lota mona o le fanua launga tasi uma ua iai o ritana. Ua ngai atu fo i lota i sasae. Ona la tea ese ai lea o le tasi ma le tasi. Ua mau aperamo ele nu o kanana. A o lota ua mau ia ai o le fanua launga tasi. Ma ua fatu ina ilo na fale ie. Ua o atu i so toma. Au tangata o so toma ua leanga i lantou. Ma ua matuanga sala lava i lumo Jehova. Ua fetalai atu fo Jehova ia aperamo. Ina ua tea ese o lota maia. Se i eva ava ia. Ma ilo atu i le mea e te iai nā. I le tu i matu ma le tu i tonga. Ma sasae ma sisifu. A wao le lau ele uma ua e ilo atu nei. O te fo ina atu mo oe ma lau whanau. E whaavavau. O te whaia fo i lau whanau e peyo le efu le ele. A whaia ma whaia e se tangata o na Faitauina o le efu le ele. O na mawhai lea o na Faitaulia o lau lava whanau. Ina tula ia. Ina fea lua i le nuu ilo na umi malo na lau teli. Awa o te fo ina atua mo oe. O na avele aperamolo na fale ie. Walu antu ua mau i aluna o mamere. O i heperona lea. O i a whaia fo i lea mea le fata Faitaulanga i a Jehova.